Tang Herod, gabenor ti dipaduka raja Rome megai Galili, nyimpan John Pemaptisa dalam rumah tutup, tegal iya mantah Herod jadi enggau bini menyadi iya. Nama? Lebuh kami datai di pintu nengeri Nain, orang bebaris nganjung orang mati, ti mati nya anak tunggal siko balu. Lebuh Jesus meda iya, iya sinu bendar. Iya negu sentubung lalu bejaku, Bujang, aku ngasuh nuan angkat! Iya lalu angkat duduk. Jesus meri bujang nya ngagai indai iya. Tanya iya, Sebut, kati nuan tu ti ku John ti disadang datai? Tauka kami agi nganti ti bukai?